Tere tulemast, armas rahvas. Tere, Aigar. Tere, Marti. Tere ka vaatajad Tartu kontoris, Narva kontoris ja üle veebi. Alustame Telia Meetupi päevaga ja alustame kohe sellise päevakorralise teemaga nagu küberintsident. Et räägime siis sellest, et kuidas käituda, kui on juhtunud küberintsident. Telia korraldatud uuringul nüüd sel aastal selgus, et pilt on natuke paremaks läinud selle suhtes, et kuidas ettevõte arvab, et tal on siis olukord küberturvalisusega versus tegeliku pildiga, et kui eelmine aasta olid need käärid väga suured, siis see aasta natuke olid nagu lähemale tulnud. Aga mulle ütleb see seda, et on teema võetud rohkem nagu käsile, on hakatud aru saama, kui tukk siis on, et selles mõttes on tore. Aga olenemata sellest ikkagi küberintsidenti juhtub ja sellest täna räägime. Et võib-olla avaks kõigepealt selle, et mis asi on küberintsident? No lihtsustatult öeldes siis tegelikult küberintsident on mingi mõju, mis mõjutab siis või tegevus, mis mõjutab siis kas käideldavust, konfidentsiaalsust või terviklikkust, eks ju. Et on nagu erinevad intsidenditüübid, eks. Kui me räägime lihtsalt DDoSist, siis see põhimõtteliselt mõjutab sellist käideldavuse poolt, eks. Intsidendi nagu alguspõhjus võib ka väga erinev olla, et kas see on kuidagi seotud sellega, et keegi tahtis sulle paha teha, kas see on seotud sellega, et süsteemid läksid katki, eks ju, kuidas see käideldavuse pool tekib, on ju, lisaks siis andmelekked, mis lähevad sinna konfidentsiaalsuse alla või andmete kahjustumine, eks, mis läheb nagu terviklikkuse alla ja sealt siis ka tegelikult tulevad erinevad meetmed, kuidas neid intsidente käidelda, kuigi ma ütleks, et selline baasplaan on üldjuhul ikkagi sama kõigil. Kas küberründeid tehakse lihtsalt paha pärast või on sellel ainult raha teenimise eesmärk või on seal midagi kolmandat ka? No ütleme nii, et enne seda, kui siin geopoliitiline situatsioon maailmas muutus, siis tegelikult küberrünnakute eesmärk on ammu olnud ainult raha. Ükskõik, kuhu me vaatame, kas vaatame neid kõnesid, mis tehakse, eks ju, pangaklientidele, kas vaatame seda lunavara teemat. Eesmärk on ikkagi raha kätte saada, kasutades erinevaid meetmeid, kas siis inimeste hirmutamine, andmete kättesaamatuks tegemine, aga lõpuks ikkagi soovitakse saada kätte raha või et sa ostaksid mingit kahtlast teenust, mis sulle iga kuu mingit arvet genereerib. Aga nüüd muutunud geopoliitilises olukorras on? Nüüd võib öelda, et raha on ikkagi jäänud, aga ütleme seal ida pool ja seal ikkagi rõhutakse sellisele poliitilisele foonile ja üritatakse kahjustada siis selliseid infrastruktuuri objekte, mis suuremale elanikkonnale teenust pakuvad. Kui nüüd mõelda tavalise sellise ründe või küberintsidendi peale, et minul on jäänud nagu kõlama see, et üks suurimaid probleeme on see, et sellest et sa oled rünnaku all, saadakse teada nagu maru hilja, et siin keskmiselt 6 kuu pärast, mõnel juhul ka mitme aasta pärast, et seni kaua istub sul siis keegi sees, kogub andmeid, et kuidas see võiks mõjutada ettevõtte käiku? Jah, ega see hea ei ole, et minu teadeks IBM-i mingi uuring oli, et kuskil 200 pluss päeva on keskmiselt läheb aega, et saadakse teada, et sul on see intsident nii-öelda toimunud või keegi on sisse häkkinud, võib ka kauem minna, et tegelikult niimoodi, mida varem sa teada saad, seda väiksemate kuludega sa saad uuesti joone peale, seda väiksemad kahjud sul ka tegelikult on. Ja sealhulgas on ka oluline see, et sellele siis kiirelt reageerida, et mitte lihtsalt teada saada, et jah, kogu see nii-öelda analüüsi ja see faas on nagu väga oluline, et saada teada, mis juhtus, mis see mõju on, et saaks hakata vastumeetmeid tarvitusele võtta. Oletame, kui me mõju isegi hindame üle, siis see teiselt poolt võib tähendada jälle, et me selle
nende tegevustega, mille me üritame seda intsidendi levikut piirata, põhjustame võib-olla veel rohkem kahju. Et võib-olla oleks piisanud ainult ühe arvuti võrgust väljavõtmisest, on ju, aga selle asemel laseme kogu, ma ei tea, võrgu kinni, on ju. Et see mõju hindamine on väga, väga oluline teema, jah. Jah, et ei ole mõtet tootmist seisma panna, sellepärast et üks arvuti on nakatunud, eks. Ja, seda peab väga hästi läbi mõelda. Kuidas seda aega saaks vähendada, see teadasaamise päevade hulk, et see 200 on maru palju, et kuidas saaks nii, et ma saaks täna teada, et mul nüüd täna hakati ründama? Noh, jah, siin on, ütleme, 2 suurt komponenti, inimesed ja tehnoloogia, eks ju, ja nende koostöö, et kuidas teada saada, et proaktiivselt võiks olla siis tehnoloogiline võimekus tuvastada, analüüsida erinevaid mitte just intsidente, aga infovoogusid siis, mille põhjalt saab teha proaktiivset tegevust, et näiteks noh, ma ei tea, meie turvanet näiteks on, et sealt tuleb infot, sul mingi asi võrgus üritab kuhugi pahasse kohta pööruda, on ju, sa saad varem sinna jaole vaadata, mis seal viga on ju. Ja inimesed teisalt, et inimesed peavad teadlikud olema, et mida teha siis, kui on kahtlus või kui midagi on juhtunud, eks ju. Et parem on alati varem teada anda sellest oma IT-osakonnale või turbeosakonnale, et kuulge, et mul siin mingid failid muutusid .end client'iga, et vaadake, mis seis on, ja siis saab sealt hakata tegelema juba mõju hindamisega. Üldjuhul nii on jah, et see 200 päeva umbes või see pool aastat, et teada saada ongi, et paljuski ettevõtted ja eraisikud siis ei ole väga, väga hästi ette valmistanud selleks identifitseerimiseks just. Et teada saada, et intsident on toimunud. Jah. Kui nüüd mõelda igasuguste intsidentide peale, et mis on need asjad, mida peaks tegema või kuidas saaks olla valmis, kuidas valmistuda intsidendiks, et ütleme, et ma olen teinud mingisuguseid tegevusi, mis ma olen pidanud tarviliseks, et mul ei juhtuks seda intsidenti, aga ikkagi juhtub. Kuidas ma või kust ma võiksin alustada, et kuidas saaks küberintsidendiks valmis olla? Ja ütleme, et see on üks teema, mida kindlasti juhtkond endale peaks teadvustama, et kas või ära, ma ei tahaks minna siin mingisse väga enterprise risk management'i, aga põhi sellised tegevused ära kaardistama, mis äri üleval hoiavad. Ja siis vastavalt sellele ka plaanid tegema, eks ju. Et kui midagi juhtub, eks, mis on meie varuplaan, kelle poole pöörduda, on ju, kui me räägime siin väga, väga sellisest tehnilisest intsidendist, on ju, siis et kes mida teeb, eks, kes see mõju hindab, kes tegeleb kommunikatsiooniga, on ju. Ja noh, mõju hindamist peab ka välja tulema see, et kas näiteks tegemist on andmelekkega, on ju. Kui andmelekkega tegemist, siis on ju kohustus teavitada näiteks AKIT 72 tunni jooksul oli vist, ja kõik sellised asjad, ehk siis teadlikkus inimeste sees ja plaan, kes siis mida teeb, kui intsident juhtub, on ju. Jah, seda võib-olla peaks lihtsalt igal võimalusel üle korrutama, et küberturvalisus ei ole puhtalt tehniline küsimus, et tihtipeale on öeldud või oleme kuulnud klientide poolelt juhtkonna seast, et okei, et küberturvalisus, et võtame mingisuguse IT-mehe, paneme tema vastutama, tehtud. Laualt maas küsimus, eks ju. Et see algab ikkagi managementist ja otsusega ja sellel on vaja budgetit ja et ei piisa sellest, et IT-mees vastutab ja kui midagi juhtub, siis laseme ta lihtsalt lahti või ma ei tea, mis me teeme temaga. No intsident, nagu ütlesin, et see on kaheosaline tehnoloogia inimesed, eks ju. Kui sul inimesega midagi juhtub, kes ainult teab, ma ei tea, kuidas sinu CRM toimib näiteks ja temaga midagi juhtub või võtame kas või selle COVID, eks ju. Inimesed saa enam kontoris käia. Et no kuidas ma seda äri siis käimas hoian, kuidas ma kaugelt haldan neid küberohtusid ja asju, et need teemad tuleks läbi vaadata. Jah. Ja oluline, mis sa ka nagu korraks põgusalt mainisid, aga võib-olla natuke pikemalt lahti seletada,
et selleks küberintsidendiks valmisolekul on oluline komponent, tegelikult kaks niisugust olulist kohta, mõlemad on seotud sellega, et kuidas inimesed teavad, mida edasi teha. Et näiteks, kui sul on, ma ei tea, ütleme mingisugune kaubanduskett, on ju, ja järsku hakkab kassaaparaat hakkab Bitcoine küsima, eks ju, et on ära krüptitud, et mis see õige tegevus siis on, et noh, kõige parem ei oleks ilmselt see, et see kassapidaja teeb sellest pilti, paneb sotsiaalmeediasse üles, et vaadake, mis mul juhtus, eks ju. Et kujutage ette, et mis see võib siis selle ettevõtte turuväärtusega ja usaldusväärsusega teha, eks ju. Et see inimene peab teadma, mida teha, mis on tema ülesanne, kõik töötajad peavad teadma, mis on tema ülesanne, kui nad näevad midagi kahtlast. Kes on see roll või isik või osakond ettevõttes, keda tuleb teavitada, et mul on selline asi juhtunud, kust ma saan edasised juhised. Ja teine komponent on nüüd see, et kui see isik, kellele seda teavitatakse, ega ta tõenäoliselt ei ole kõikide valdkondade küberturbe ekspert, eks, et tema ka ei tea, mida teha. Temal oleks siis ka vaja, et ta oleks läbi mõeldud, mida ta teeb, kui juhtub mingi sellist tüüpi asi, kes on tehniline partner, kes aitab seda, noh, nagu sa ütlesid, et me saame teada, et on intsident, kõige olulisem on ruttu jaole saada, et seda mõju piirata. Kes on see tehniline partner, kes tuleb appi seda asja piirama, võib-olla sealt edasi, kes on PR-partner, kes aitab seda kommunikeerida õigesti, sest et oluline on ju see ka, kuidas seda teavitada, et meil on olemas, eks ju, AKI-t tuleb teavitada, siin võib-olla CERT-i peaks teavitama, eks ju, et ja neid asju on veel, et ettevõtetel on kohustus teavitada, aga see, kuidas seda teha. Ja kliente kindlasti teavitada. Ja kliente teavitada, eks jah, kui on andmeleke, et see, et kui seda õigesti teha, siis mõõtmised on näidanud, et see nagu oluliselt tugevalt mõjutab seda usaldusväärsust. Kui seda õigesti teha, siis pigem läheb isegi tugevamaks teinekord. Jaa, kindlasti. Ehk et oluline on see, et kõik osapooled teaksid, mida teha ja vältida paanikat. Sest et kui on paanika, siis hakkavad kõik ringi jooksma ja midagi asjalikku ei tee, eks ju. Okei. Ma ei tea, kas räägime tegevusplaanist ka või? Kas peaks olema tegevusplaan sellise asja jaoks või? Kindlasti peaks olema. Räägi. Räägi, kuidas meil on? Meil on tegelikult, Telias on selline natuke suurem selline intsidendi juhtimisprotsess, eks ju, mis algab siis intsidendi tuvastamisest, operatiivjuhi tasand, kriisijuhtimise tasand, eks ju, sõltuvalt siis, mis see intsidendi mõju on, meie vaates. Telekomi sektoril üldse on tegelikult väga selles mõttes reguleeritud, et lisaks erinevatele AKI-dele ja RIA teavitustele me peame ka näiteks TTJA-d teavitama ja veel mõningaid osapooli, kui on selline suurema mõjuga intsident, mis mõjutab meie elutähtsa teenuse toimepidevust, eks. Aga plaan peaks täpselt paigas olema, kas või üldisel tasemel, et kelle poole pöörduda ja kuidas siis sealt edasi saab, eks ju. Kui meil juhtub küberintsident, ma ei tea, võtame lihtsa näite, et ettevõttel on väga oluline äriliselt olla internetis kättesaadav klientidele, aga ta saab DDoS-i, mis siis saab, eks ju, see intsidendi info tuleb kusagilt sisse, kas klientide käest, kas kohalik tehnoloogia ise näeb, et midagi enam ei tööta, aga mis siis teha? Üldjuhul kliendil siis väga midagi teha ei ole, sest et siis tuleks pöörduda juba oma teenusepakkuja poole, kes saab juba transportvõrgu tasemel siis hakata rakendama mitigeerivaid tegevusi seal. Aga see plaan sul peab olemas olema, kuhu ma siis helistan või kellele ma ütlen, et kuulge, mul on DDoS, mul on vaja abi nüüd. Et see ei pea olema nagu täitsa kohe niimoodi, et läbi, ma ei tea, kõikide võimalike intsidentitüüpide üksipulki lahti kirjutatud, aga vähemalt kuidas sellega kiiresti liikuma saaks, eks ju. Okei. Mul tuli siin üks mõte. Kellel on küsimusi, workshop.com/Telia Meetup saab esitada küsimusi ja siis Kaspar on seal selline meil hea vahendaja, kes neid küsimusi ette loeb. Ma teen ise ka ühe küsimuse teile. Aigar on siin mitu korda maininud sellist asja nagu DDoS.
kes tahab, et ma kähku räägiks, mis asi DDoS on? Paar kätt on? Okei, ikka rohkem. Davai. DDoS on siis Distributed Denial of Service on see lühend ja see tähendab siis seda, et ütleme, kui natuke samm tagasi, inimesed käivad internetis ringi, klikivad mingitel linkidel, mingitel imelikel ka vahepeal ja nad satuvad sellisesse kohta, mille nimi on botnet. Ehk et nende arvuti võetakse, nagu kontroll saadakse kätte, aga sellega ei tehta mitte midagi. Enne seda, kui siis see ründaja otsustab, et tal nüüd oleks korraks vaja midagi teha. Ja neid arvuteid üle maailma on kümneid tuhandeid, võib-olla isegi sadu tuhandeid rohkem, et mis on sedasi kontrolli alla läinud, aga tegelikult kasutajad mitte midagi aru ei saa, sest et sellega ei mitte midagi muutunud, seda ei kasutata kuidagi hetkel ära. Ja nüüd, kui keegi otsustab, et tal on paha konkurent, tuleb siin parasjagu uue teenusega välja, et peaks teda torpedeerima, ehk et siis mõtleb kurjalt, saab osta endale mustal turul üsna lihtsalt tegelikult. see, kui lihtsalt seda osta saab, on üsna hirmutav ja seetõttu on ka juhtumeid, et koolipoisid oma matemaatika kontrolltöö ajal oma kooli DDoS-ivad. ehk et seda nagu tehakse päris palju ja mis siis toimub, on see, et sa ostad selle rünnaku, siis see botnet, need pahalased, kes on nende sadade tuhandete arvuti üle kontrolli saavutanud, hakkavad kõik seda teenust kasutama. See on üsna kurnav selle ettevõtte infrale ja serverile, kui 100 000 inimest korraga tahavad seda teenust tulla kasutama. Ja see ongi selline teenuse tõkestamise rünnak, et need 100 000 kõik tulevad sinna, aga need osad, kes tegelikult päriselt tahavad kasutada ja midagi osta, nemad ka ei saa enam ligi, sest et torud on umbes, serverid kukuvad maha, need tulemused võivad olla erinevad, kui toru on umbes, siis tegelikult muud ei olegi kui see, et kui see rünnak lõpeb, siis teenus toimib edasi, aga seal halvematel juhtudel võivad seadmed hakata üles ütlema, mis seda teenust pakuvad ja kokkuvõttes on selline, ütleme, intsidendist saab tugev probleem. Jaa. Nii, selgitasin vist natukene, mis asi on DDoS. Jah, DDoS siis on teenustõkestusrünne. Jah, eesti keeles. Ja see võib juhtuda, kas keegi pahalane teeb seda või sa kogemata teed ise selle endale. Näiteks toimub konfiguratsiooni viga, et keegi võib-olla mäletab eelmine aasta, kui Facebook maas oli pool päeva, siis põhimõtteliselt see tõi kaskaadina kaasa terve, ma ei tea, suure osa interneti ja Facebookiga seotud rakenduste mittetoimimise. Aga mis seal juhtus, et see oli nende enda selline konfiguratsiooni apsakas, mis teatud routingut pani valesti tööle ja tänu sellele kukkus kogu see või muutus see ökosüsteem suuresti kättesaamatuks ja kõik näiteks rakendused, mis sul sisse logisid Facebookiga, erinevad like-buttonid ja mis seal olid, see veel võimendas kogu seda intsidenti. Et see on nagu selline näide, et sa saad selle teenustõkestusründega ise endale kaela kutsuda, kas siis õnnetuse või ebakompetentsuse tõttu, eks. Või siis ka tegelikult heade kavatsustega, et siin üks ettevõtte nimesid me ei nimeta, eks ju. Et aga kujutage ette, et siin COVID-i alguse ajal, eks ju, inimesed läksid kõik kodukontorisse, kontorid olid kõikidel ettevõtetel tehnikat täis, kodus inimestel oli seal laptopi taga pidi tööd tegema, eks, et väga produktiivne sedasi ei ole. Et ettevõte otsustas, et anname need kasutatud monitorid siin mingi eriti odava hinnaga rahvale, koju kasutamiseks, et need vaja tükk aega kodus olla. Ja siis pandi enda e-poodi üles, et nüüd saate siin, ma ei tea, 30 euriga saate monitore, on ju. Ja siis tulid kõik need tuhanded. Oligi DDoS valmis, eks ju. Aga jah, DDoS-i puhul, kui me räägime sellisest võrgutasemel, siis saab kõige paremini siin abiks olla ikkagi teenusepakkuja, kust internetitoru sisse tuleb. Ja siis sealt edasi me räägime juba nii-öelda rakenduse kihi tõrjetest. Jah, see on küll koht, kus internetiteenuse pakkuja saab üsna lihtsate vahenditega selle käe vahele panna, et suhteliselt, sest kui hakata iga ettevõtte seda endale ise tegema, siis see läheb nagu väga kalliks, aga jah, Telial ka olemas DDoS kaitse teenus, ehk et siis ütleme nii, et machine learningu ja sellise tarkusega saab vahet teha sellele, et kas tulevad need 100 000 nüüd
kes ründavad, või siis tuleb keegi, kes tahab päriselt asja osta ja siis me suudame need 100 000 tõsta nagu nii-öelda kõrvale, et need ei jõuagi kliendini, ehk et see toru ei lähe umbe. Ja seda, selline teenus kaitseb selle DDoS-i vastu. Kaspar, kas meil on veel küsimusi besides DDoS? No nii. Nii, küsimus oli siis, et kuidas Telia Turvanet seda, kuidas Telia Turvanet toetab seda, et saaks varem intsidendist teada ja proaktiivselt neid ründeid eemale tõrjub? Oskad rääkida? No, ma ei tea, palju sa tead Turvanetist? Turvanet agregeerib üle interneti erinevaid ohuallikaid ja kui nüüd klient läheb oma kontorist sellisele lehele või kohta internetist, mis on märgitud kui, ma ei tea, pahavara jagamise koht või siis pahavara kontrollserver, siis ta blokeerib selle ja logib selle maha. Ja minu teada see peaks siis minema klientidele ka raportitena, eks ju. Jah. Et klient saab selle põhjalt siis vaadata, ahaa, minu ühenduse tagant on läinud nüüd nii palju, ma ei tea, ühendusi kuhugi pahavara kontrollserverisse näiteks, ja ta saab juba ennetav tegevused võtta ette, jah. Just. Lisaks võib ka öelda, et seesama DDoS, millest me nüüd just pikalt rääkisime, et meie Turvaneti ühendused on ka DDoS kaitse taga. Oli seal veel küsimusi? Nii. Kas intsidendi halduse ehk SOC-gaasi saab täna Teliale delegeerida? Ma vastan siis ise. Et SOC-gaasi teenuse loomega me hetkel tegeleme, täna ei saa, aga kui on huvi, siis me ikkagi ütleme selle teenuse loome käigus selliseid, meil on ka vaja nagu päriselt harjutada seda, ehk et kui on huvi SOC-i teenuse vastu, siis kindlasti pöörduge kas siis täna meie boksi, turvaboks on seal all telgis, kus on inimesed, kes sellele pädevalt vastavad, või siis veebi kaudu, sellesama workshopi kaudu saab ka mulle või siis teistele turbega tegelevatele inimestele selle soovi edastada, et kindlasti me räägime sellest, aga meil ütleme kodulehel reklaamitavat teenust hetkel ei ole. Järgmine küsimus, palun. Ossa. Okei, küsimus siis, et kui juba Cryptiti ketas andmed on läinud, kas on mõtet sellele kratile raha saata ja kui suur selle juures on siis veel see tõenäosus, et siis päriselt ka oma andmed tagasi saab? Tegelikult ikkagi ei ole mõtet, see on ju tegevus, mis otseselt toetab seda kuritegevuse liiki, on ju. See annab tellimuse järgmiseks krüpteerimiseks. Ja kuigi sellest on saanud nagu tohutu äri koos oma kliendi teenindajate asjadega, aga siin on jälle see planeerimise teema, et korralik backup peab olema või varukoopiad sul. Sul ei tohikski sellist asja juhtuda, et vahet pole, et kuidas need andmed kaduma lähevad, kas siis mingid klounid krüpteerisid need ära sul, kas siis, ma ei tea, kõva ketas lendas, andmed korrupeerusid mingi õnnetuse tõttu, et korralik backup alati aitab selles osas. Aga kui nüüd seda mitte kuidagi muidugi ei soovita, kui keegi otsustab minna maksma, siis mingit garantiid seal tegelikult ei ole. Sa võid saada tagasi, sa võid mitte saada tagasi, maailmas on juhtumeid, kus väidetavalt eelmise aastal või üle-eelmisel aastal, kus Karmini süsteemid krüpteeriti ära. Seda pole küll ametlikult kinnitatud, aga kuna Karmin sai oma süsteemid üles kuskil nädala aja jooksul ja siis eksperdid hindasid seda, et nad maksid läbi vahendaja siiski sellele lunaraha nõudjale, sest tegelikult nende süsteemide taastamine oleks minimaalselt neid läinud vähemalt 6 aega, mille et selle järgi nad siis hindasid, et Karmin maksis, ma ei mäleta, mitu miljonit,
dollarit siis sellele Lunaura asjale, et võib saada, aga võib mitte saada, aga see on nagu väga mitte soovitatav, et kusjuures tehniliselt vaadates, isegi kui sa saad selle krüptovõtme kätte ja saad oma asjad lahti, siis tegelikult on mõistlik nagunii süsteemid igaks juhuks otsast peale nullist üles seada. ja noh, juhtumeid on ka selliseid olnud, kus on ettevõtted maksnud, aga kui ütleme, kui pätid sul sisse saavad, nad parastavad kõigepealt sul asjad ära. Sa maksad, okei, saad oma failid lahti, järgmine tuleb uus nõue, et kuule, maksa veel, et me teeme sul muidu kliendibaasi avalikuks, eks ju. Et see on nagu väga libe tee, kuhu minna. Jah, ja Kindlasti kui sa juba ei maksnud soovita. oled, siis natuke juurde maksta ja lõpuks maksad ikkagi palju, eks. Et, Ja pärast tuleb see veel välja, eks ju, see on mingi kommunikatsioonijamad ja ei soovita maksta ja Kindlasti tegelikult mitte, kindlasti mõelda selle peale enne, kui see juhtub, ehk et back-up'id tasub ära teha. ja Mitte back-up'id jääda- sellisel viisil, et neid back-up'e ka ära ei krüptitakse jah, et ei ole mõtet sama arvuti on- välisele kõvakettale, mis kogu aeg ühendatud on, eks, et ei ole mõtet on back-up'id. olnud juhtumeid ka, kus klient on arvanud, et mul on back-up, aga jah, back-up'i ülesehitusviis on olnud selline, kus ka back-up'id on ära krüptitud, on ju, et Siis on päris kehvasti, jah. jah. Aga jah, nagu sa mainisid, sellest on päris selline nagu korralik äri saanud, et ka eraisikuid, eks ju, sellega kimbutatakse ja siis üks juhtum oli, kus üks neiu siis kirjutas neile sinna supporti, mis seal ka oli selle ekraani peal, et kirjuta siia, kui mingi jama on. Kirjutas, et kuule, et ma ei tea, et mul ei ole nii palju raha, et ma ei saa nagu maksta, et ma olen siin üksi ja 3 lapse ema ja kirjutas mingi pika jutu kokku, et miks tal raha ei ole. Siis tuli kiri vastu, et okei, et kui sa aitad 3 oma sõpra nakatada, et siis me teeme sul nagu mingi tasuta lahti või midagi sellist, et Aga kui nüüd natuke edasi vaadata, siis praegu hinnatakse, et järgmise 10 aasta jooksul läheb see küberintsidenti ja turbesituatsioon järjest hullemaks kahjuks, seda just tänu igasugusele olukorrale, mis maailmas valitseb, on ju, inflatsioonid, töötused, sellised asjad, et inimesed pöörduvad rohkem sellisele tumedale teele, kuidas raha teenida ja sellele teemale tuleb väga tähelepanu pöörata, eriti kui sa teed, kui sinu äri sõltub sellest tehnoloogiast ja interneti kasutusest, eks ju. me rääkisime siin enne plaanist, et ma nüüd mõtlen selle peale, et kui nüüd ikkagi juhtub mul see küberintsident ja noh, et mis ma siis teen, et ideaalne, nagu sa rääkisid, oleks selle plaani järgida, minna protsessi järgi ja teha need sammud läbi, eks ju. Aga kui nüüd seda protsessi ei ole ja mul ikkagi juhtus, mis situatsioonis ma siis olen või kuidas ma saaksin edasi? No siis sa oled kõrvuni sees, ma ütleks. Et jah, noh, vaata, kui sul protsessi ei ole ja nüüd ütleme, et sa ei ole absoluutselt selle peale mõelnud, siis see on võib-olla väga raske, noh, siis peab kuskilt otsast kangutama hakkama, et noh, kõige lihtsam on vist kõigepealt oma telefoniraamatus kõige pädevamale inimesele helistada ja küsida, mis ta arvab, eks ju, et kuidas sealt edasi minna, et kahjuks see mentaliteet tänapäeval veel on selline ettevõtete seas, et mul ei ole see interneti oluline, et ma siin tegelen, noh, ma ei tea, mingi metallitööga, on ju, et mul siin trein ja viilin ja teen mingeid asju, et mul mis see internet, on ju. Ja siis tulevad saba jalge vahel, et kuule, et mul CRM, on ju. Kliendibaas kõik kadunud, mis ma nüüd teen, eks ju. Või näiteks võtame sellise intsidendi nagu business email compromise, eks ju. Ehk siis sa võib-olla ei olegi väga oma CRM-idega asjadega internetis, aga business email compromise on see siis, kus sul manipuleeritakse, ütleme, nende kirjadega, millega sul arved liiguvad, seal arvenumbreid. Ja kui pätid sinna vahele saavad, muudavad arvenumbri ära, sina helistad raamatupidajale, et kuule, et kanna see minu 10 tonni metalli raha üle nüüd, ta võtab sellest emailist selle PDF-i lahti, kopib arvenumbri, aga häkkerid on selle suutnud ära muuta ja see raha lähebki vasakule. Ja sellist asja on ka maailmas nagu ikka päris palju ja ka Eestis on neid juhtumeid olnud ikkagi mõned sellised korralikud, Ühesõnaga, ma saan aru, et ikkagi ainus variant on selleks valmis olla, et sealt üldse välja tulla, et ei ole mingit sellist kuldset teed, et kui ei ole, et siis hakka sellest pihta. Et tegelikult iga äri on niivõrd palju erinev, et see protsess on igale ühele erinev, ehk et seda tuleb, iga ettevõte peab selle ise endale lahti mõtestama, läbi mõtlema ja siis omama nii-öelda plaani ja teadmisi.
ja seetõttu, et meile on ka, me oleme ka seda ju nüüd siin mingi aasta pluss oleme klientidele rääkinud, et leidke endale partner, et kui juhtub, et siis sa tead, kuhu helistada, et ei ole kõige parem mõte see, et kui juhtub, siis ma hakkan turult 3 pakkumist võtma ja võrdlema ja siis mingeid koosolekuid pidama ja siis kuu aja pärast saan võib-olla mingisuguse partneri endale, eks ju. Et meie enda kliendid on meile öelnud, et aga olge siis palun see partner meile. Et seni meil seda teenust ei olnud, aga nüüd me oleme sellega, ütleme, et täna me julgeme öelda, et meil on see teenus valmis ja meile võib, ütleme siis Telia võib tulla teile küll selleks tehniliseks partneriks, kes aitab seda küberintsidenti siis lahendada, kui see ikkagi juhtunud on, sest et teadjad inimesed on nagu põhiline võti selle lahendamisel. Ja sellega on meie aeg läbi. Ma tänan teid aktiivse kuulamise eest ja tänan sind vestluse eest ja kõiki, kes meid üle televahenduse vaatavad, kas siis veebist või teistest kontoritest. Toredat päeva teile ja aitäh kõigile! Tšau!